Wel, ni'n troi nawr at Eseia, pennod 49, a na ddarllen adnodau 21 i 26, a dyma fydd dyma fydd y testyn ni, sail ar gyfer y bregaeth y bore yma. Eseia 49, adnodau 21 i 26. 22 i 26, mae'n ddrwg dy fi. Fel hyn y dywed yr ardwydd Dduw, rhof arwydd am llaw i'r cenhedloedd a chodaf y maner i'r bobloedd, a dygant dyfeibion ar ei hysgwydd. Bydd brenhinoedd yn dadau maith i ti a'i tywysogesau yn famau maith i ti, plygant i'r llawr o'r flaen a llyfu llwch dy draed, yna ac ei wybod, mae myfi yw'r arglwydd, ac na siomir neb sy'n disgwyl wrthyf. A ddygu'r ysbail oddi ar y cadab, a ryddheir carcharor o lawr gormeswr, neu cyfeithiad gwell, a ryddheir carcharor o lawr cyfiawn. Fel hyn y dywed yr ardwydd, fe ddygu'r carcharor o lawr cadarn, ac fe ryddheir ysbail o lawr gormeswr. Myfi fydd yn dadlau ath gyhyddwyr, ac yn gwaredu dy blant. Gwna fydd o thrymwyr fwytau cnawd ei hunain, a meddwaf hwy a'i gwaed ei hunain fel a gwyn, yna caiff pawb wybod, mae myfi yr ardwydd yw dy waredydd, ac mae un cadarn Jacob yw dy achubydd. Nawr, ni wedi bod yn ystyried Eseia pennod 49, ers tipyn nawr a gweud y gwir, a ni wedi ystyried caniad y gwas yn yr adnodau agoriadol, ac yna ni wedi bod yn treulio rhan fwyaf o'r amser yn edrych ar gariad cyfamodol Duw tuag at i bobl, a fel mae Duw yn amlygu'r cariad yna tuag at i bobl yn y bennod hyn, i bobl dan yr hen oruchwyliaeth, ond yn arbennig i bobl dan yr oruchwyliaeth neu dan y cyfamod newydd yn Iesu Grist. Mae e'n cywiro i bobl rhag iddyn nhw i fod yn anghrediniol yn y ffordd maen nhw'n meddwl amdano fe. Yn ei sicrhau nhw o'i gariad yn y ffaith ei fod e'n eu cofio nhw, hynny yw bod nhw bob amser yn cael blaenoriaeth. Mae bob amser o flaen ei lygaid ef wedi ei cerfio ar gledrau ei law yw'r darlun mae'n defnyddio. Mae'n cadarnhau i bobl, hynny yw bod nhw'n anghrediniol ynglyn â'r addewidion yma, a p'un fydde fe'n gallu i cyflawni nhw, dyw e ddim yn newid i feddwl, ac mae'n ei sicrhau nhw, ei cadarnhau nhw, ei fod yn mynd i gyflawni ei addewidion, ac yn rhoi darluniau gwahanol o'r ffordd y bydde hynny'n cael ei gyflawni. Tro diwethaf buon ni'n ystyried yr rhan yma o'r yslythyr, fe wnaethon ni atgoffa'n hunain fod Duw hefyd yn casglu ei bobl, ac mae'n casglu nhw fel ei dlysau, fel y pethau gwerthfawr yn ei olwg. Ac yna heddi, wrth bod ni'n dod nawr at ddiwedd y gyfres mewn gwirionedd, i ni am sylwi ar un ffordd arall y mae Duw yn arddangos i gariad tuag at ei bobl, sef trwy goncro ei gelynion. Hynny yw, y ffordd y mae yn mynd i gyflawni addewidion, y ffordd y mae yn mynd i achub i bobl, yw trwy gael conquest dros ei holl gelynion. Y gelynion hynny sydd yn cadw ei hyneidiau yn gaeth. Hynny yw, petawn ni yn troi nawr at rhan arall, neu edrych ar hwn mewn ffordd arall. Allen ni weid am y bennod yma, allen ni ofyn cwestiwn fel hyn, wel, pwy sy'n mynd i gyflawni hyn? Fel mae Duw, pwy sy'n mynd i gyflawni hyn ar ran Duw? Wel, y gwas. Beth mae'n mynd i gyflawni? Wel, yr achubiaeth yma, mae'n mynd i gyflawni yr addewidion yma i gyd, fel bod pobl Dduw yn cael eu casglu ac yn cael eu achub. Ac yna'n ola, wel, sut y mae'n mynd i wneud hyn? Wel, y ffordd mae'n mynd i wneud hyn yw trwy orchfygu
trwy gael conquest, trwy Concro, yr holl elynion yna sydd yn cadw I bobl yn gaeth. Ac felly wrth bod ni'n edrych ar y rhan yma, adnodau 22-26, ni'n mynd I dynnu rhai pwyntiau allan ynglyn â'r conquest yma. Peth gyntaf ni'n mynd I sylwi arno yw arglwydd y conquest, arglwydd y conquest. Ac ni'n sylwi'n arbennig fan hyn ar adnodau 22 a 26. Mae Duw yn dweud yn glir iawn drwy Eseia bod llwyddiant y conquest ac felly llwyddiant yr achubiaeth yma yn dibynnu llwyr ar yr hwn yw yr arglwydd, I gymeriad yr hyn sydd yn wir amdano fe. Mae Eseia yn yr adnodau hyn fel petai yn restru, yn wir yn pentyrru enwau a disgrifiadau am Dduw yn ei berthynas â'i bobl. Nawr, dwi ddim yn dod yn amlwg yn yr testun, ond barddoniaeth sydd yma, ac mae'n debyg bod yna gysylltiad barddonol rhwng adnodau 22 a 26. 22 fel petai yn agor adran farddonol, ac adnod 26 yn cloi, agoriad a chlo fel penillion o farddoniaeth. Ac felly ni'n sylwi ar y ffordd mae Duw, mae Eseia yn disgrifio Duw, y ffordd mae Duw yn disgrifio ei hunan yn adnodau 22 a 26. Gyda ni'n gweld mae ef yw'r arglwydd Dduw, fel y dywed yr arglwydd Dduw. Nawr, beth sydd gyda ni myna yw y Duw sofran, y Duw sydd yn reoli pob peth. Mae'n rhoi darlun I ni yma o frwydr neu o ryfel, a Duw yw'r brenin, neu fe yw'r cadfridog, neu'r arweinwydd. Ac mae dim ond yn codi ei law, yn rhoi arwydd ei law, ac fel canlyniad yma'r cenhedloedd, fydde ffordd arall yn wrthwynebus i'w wyllus yn dwyn meibion a merched Seion yn ôl ati. Fel hyn y dywed yr arglwydd, rhof arwydd am llaw i'r cenhedloedd, a beth yw'r canlyniad, a dygant dyfeibion yn ei mynwes, a chludod y ferched ar ei hysgwydd. Hynny yw, beth sy'n cael ei bwysleisio yna, yw bod hyn yn hawdd I Dduw. Hynny yw, does na ddim byd yn anodd iddo fe. I ni'n meddwl am ein dyddiau ni, ac maen nhw'n ddyddiau anodd yn Duw. Ond mae rhaid I ni gofio bob amser, os bydd Duw yn mynnu newid pethau, bod ddim yn anodd iddo fe I newid y sefyllfa, oherwydd yr arglwydd Dduw yw y mae yn sofran. Yn wir yn gynharach yn yr proffwydoliaeth yma, pan mae Duw yn galw ar y cenhedloedd, nid nawr I wasanaethu pobl Dduw, ond yn hytrach I ddod â barn ar bobl Dduw, dyw ddim hyd yn oed yn codi law. Mae'n chwibanu, medde fe. Cynnod 5 adnod 26. Dim ond chwiban a maen nhw'n dod. Gyna I ni'n gweld, nawr rwy'n symud I adnod 26, mae e'n disgrifio hunan, neu mae'n datguddio hunan, fel myfi yr arglwydd. Ceith pawb wybod beth fe, mae myfi yr arglwydd yw dywaredydd. A man hyn, wrth gwrs, mae yn defnyddio ei enw'r enw a ddatguddiodd ei Moses yn y berth yn llosgi. Yahweh, yr hwn ydwyf, yr hwn sydd. Ac wrth gwrs, mae'n atgoffa I bobl o'r achubiaeth fawr yna a nath ei gyflawni wrth bod e'n ei gwaredu nhw o ormes yr Aifft. Ac yn ei atgoffa nhw, mae Duw di-gyfnewid yw fel wedodd wrth y Moses, Duw dy dadau, Duw Abram, Duw Isaac, Duw Jacob. Ac felly yr un Duw yw a'r un Duw yw yn Duw ni. Gyna mae'n dweud yn adnod 26, mae fe yw yr achubydd, neu mae'r drefn yn y Beibl Cymraeg Newydd ychydig yn wahanol I rhai
cyfieithiadau eraill, ond dyma air arall mae'n defnyddio, mae fe yw achubydd ei bobl. A'r hyn sy'n cael ei bwysleisio yna yw nid yn unig ac yn gymaint bod e'n achub i bobl oddi wrth ei gorbeswyr ac oddi wrth y bobl sydd yn ei cadw yn gaeth, ond i fod e'n achub i bobl iddo fe ei hunan. Hynny yw, pan mae'n achub i bobl, nag e jyst i gwaredu nhw mae e oddi wrth i gaethiwed, ond mae fe yw achubydd nhw, sydd yn ei dwy nhw ato fe ei hunan, i berthynas o ffafor ac o fendith ac o gymdeithas ag ef ei hunan. Ac yna mae yn bedwerydd yn dweud mae fe yw gwaredydd ei bobl, a'r gair myny'n yw gowel y berthynas agosaf, y kinsman redeemer, fel ni'n meddwl amdano fe yn y gyfraith Duw. A dyma'r un sy'n cymryd lle y sawl sydd wedi marw yn ddiblant. Hynny yw, mae'r syniad yma o rhywun yn cymryd lle rhywun arall yn gryf iawn yn y gowel, yn y gwaredydd. A fe sydd yn ysgwyddo baich ac yn cymryd dyled un sydd yn rhy wan ac yn rhy dlawd i waredi ei hunan. Y fe sydd yn rhyddhau y person yna o'i caethiwed drwy dalu ei dyled. A fe sydd yn dewis gwneud hyn, mae hawl gyda ge. Ond nid dyletswydd, petai yn dyletswydd, bydde rhaid iddo fe wneud e. Ond hawl yw e, a fe sydd yn dewis cymryd yr hawl, gweithredu'r hawl na sydd gyda ge, i ymgymryd ar ran yr rhai gwan a thlawd mwyn ei gwaredu. Gyda'n olaf, mae gyda ni disgrifiad arall. Chi'n gweld fel mae'n pentyrru, mae Duw fel petai yn pentyrru y disgrifiadau hyn, un ar ben y llall, un cadarn Jacob, un cadarn Jacob. Ond mae'n debyg bod y gair cadarn yna yn cael ei ddefnyddio, hynny yw, mewn cyd-destynau sydd ddim yn perthyn i Dduw, pan yw Duw ddim yn cael ei ddisgrifio yn Eseia, mae'n eraill o'r ystwythur. Nerth tarw. Ac yn Eseia, mae Eseia'n disgrifio brenin Assyria yn bragian, yn brolio, ei fod e'n nerthol fel tarw, yn bwrw pobloedd o'r neilltu. Dyna'r fath o rym sydd gyda ge. Ond chi'n gwybod pan mae'n dod at ddisgrifio Duw, pan mae'r gair yma'n cael ei ddisgrifio am Dduw, does dim sôn am darfod, hynny yw, mae'n llawer mwy na hynny, hynny yw, y nerth ei hunan sydd yn cael i bwysleisio, un cadarn Jacob, Jacob yn wan, ond un cadarn Jacob, un cadarn Israel. Felly beth gyntaf ni'n gweld, wrth bod Duw yn dweud wrth i bobl bod e'n ei caru nhw gymaint, fel bod e'n mynd i'w hachub nhw, a'i hachub nhw drwy oresgyn y gelynion hynny sydd yn ei cadw nhw'n gaeth. Mae'n ei atgoffa nhw o pwy yw e ar llwyd y goncwest. Mae'n dda i bore yma, wrth bod ni'n cael chydig amser fel hyn i addoli Duw gyda'n gilydd, yn ein hysbryd, yn ein calonnau, i gael yn atgoffa o'i air pwy yw ein Duw ni. A gymaint mae ni yn ein caru ni fel bod yn ein gwaredu ni oddi wrth ein holl elynion. Wel, yr ail beth i ni am ystyried gyda'n gilydd o'r darn yma ni'n edrych arno nawr o Eseia 49 yw dill y goncwest. Dill y goncwest. Hynny yw, sut mae Duw yn gweithredu i achub ei bobl? Beth mae'n neud? Beth yw'r gwahanol bethau mae'n ei wneud mwyn achub ei bobl? Ac mae Duw ac mae nifer o bethau sy'n cael ei nodi myna. Beth gyntaf mae Duw yn dweud yw bod e'n codi baner. Mae e'n codi baner. A nag e jyst codi baner, codi ei faner. Nawr, darlun milwrol sydd yma eto. A fe fydde bobl ddew yn yr hen oruchwyliaeth
yr Iddewon, mi fydden nhw'n gyfarwydd â'r syniad yma o godi baner. Dyw yn Leviticus a Niwmeri, fyddwch chi'n cofio bod Dyw wedi gorchymyn i Moses i gymryd sensys o'r holl wir oedd o oedran rhyfel dros 20 mlwydd oed, cyn i bod nhw'n symud o Sinai ar ôl iddo fe roi y tabernacl iddyn. Ac yna wrth bod nhw'n symud ymlaen, oedd pob un o'r llwythi i fod i gael i fartio, i ymdeithio mewn lle penodol, mewn perthynas i'r tabernacl, ac oedd pob aelod o'r llwyth i fod i ymgynnull i grynhoi o gwmpas a i fartio i tu ôl i faner y llwyth. Bydde baner gan bob llwyth, a mi fydde pob un aelod o'r llwyth na i fod i ymgynnull o gwmpas y faner a martio tu ôl y faner. Wrth gwrs yma, mae Dyw yn cydio yn y darlun yna ac yn dweud na sy'n deuddeg o faneri, un baner sy'n, un baner. A'n faner i yw i, a fi fydd yn ei chodi. A pan fydd hi'n cael ei chodi, fe fydd plant Seion, pobl yr arglwydd, yn crynhoi o'i chwmpas. Yn crynhoi o'i chwmpas. Nawr, pwy yw'r faner? Wel, ni wedi darllen yn barod yn dyn ni pwy yw'r faner. Yr arglwydd Iesu Grist yw'r faner. Yn pennod 11 o broffwydoliaeth Eseia sydd yn bennod sydd yn rhagfynegu dyfodiad y Meseia, mae e'n dweud mai blagurin Jesse yn yw yr arglwydd Iesu Grist. Mae fe yw y faner, ac yn y dydd hwnnw, meddai fe adnod 10, bydd gwreiddyn Jesse yn sefyll fel baner i'r bobloedd. Bydd y genhedloedd yn ymofyn ag ef, a bydd ei drigfan yn ogoneddus. Fe gyfyn faner adnod 12 i'r genhedloedd, a chasglu alltudion Israel, fe gynnull rai gwasgar Jwda o 4 ban y byd. Dwi ddim yn credu mai cyd-ddigwyddiad oedd e o gwbl fod yr arglwydd Iesu yn Iowan pennod 12 ac adnod 32 yn dweud yr hyn wedodd e, byddai'n dyfynnu fe mewn munud, ar ôl i Roegiad i ddod a gofyn ni a ddymunem weled yr Iesu. Yr estroniad yma'n dod ac yn dymuno gweld yr Iesu. Ac yn y cyd-destun yna, mae Iesu Grist yn dweud hyn, a minnau medde fe, os caf yn yr chafi, os gaf yn yr chafi ar y ddeiar, a dynaf bawb, neu pawb dynion, pob math o ddynion, ata fi fy hun. Ac mae'n dweud hyn gan arwyddo, neu yng nghyd-destun y farwolaeth bydde fe yn ei dioddau ar y groes. A minnau os caf yn yr chafi ar y ddeiar, be dynaf bawb ataf fy hun. A mae'n ddiddorol iawn, mae dyma hyd y gwela i, fel y roedd Pedr yn esbonio'r hyn ddigwyddodd ar y Pentecost. Roedd yn ddiweddar wedi yn atgoffa ni o'r hyn ddigwyddodd ar y diwrnod rhyfeddol yna pan nath yr ysbryd glân gael ei anfon a syrthio ar yr eglwys a dod i'r eglwys. Chi'n cofio y restr faith yna o bobl oedd yn bresennol? Dyma'r bobl gafodd ei achub o blith yr rhain. Dyma nhw, pennod 2 o lyfr yr Actau. Pobl oedd yn bresennol yn Jerusalem, Parthiaid a Mediaid ac Elamitiaid a thrigolion Mesopotamia a Judea a Cappadocia a Pontus ac Asia a Phrygia a Pamphylia, yr Aifft a Pharthau Libia a tua Cyrene, yr ymwelwyr o Rifain yn Iddewon a Phroselitiaid, Cretiaid ac Arabiaid,
dyma rhai oedd yn clywed mawrion weithredoedd Duw yn cael eu llefaru yn ei ieithoedd eu hunan fel canlyniad i ddyfodiad yr Ysbryd Glân. A dyma beth mae Pedr yn dweud am hyn yn yr adnodau nath Roger bregethu arnyn nhw. Meddai Pedr wrthynt, ydifarhewch a bedyddiau'r pob un ohonoch yn enw Iesu Grist er maddeuant eich pechodau, ac fe dderbyniwch yr Ysbryd Glân yn rhodd. A dyma fe, oherwydd i chwi yma'r addewid, ac i'ch plant, ac i bawb sydd ymhell, pob un y bydd yr arglwydd ein Duw ni yn ei alw ato. Dyna sydd wedi digwydd. Beth ddigwyddodd ar ddydd y Pentecost wrth bod yr Ysbryd Glân yn cael ei rhoi? Duw yn galw ei bobl ato ef ei hun, o bob cwr o'r ddeiar. Felly, dill y conquest, mae Duw yn codi ei faner, ac yma ei bobl, yr arglwydd Iesu Grist, ac yma ei bobl yn tyrru ato fe. Beth arall yn ei sylwi fan hyn, o ran y dill, y ffordd mae Duw yn ennill y conquest, yw i fod yn trefnu cwrs hanes a rhagluniaeth o blaid a chybiaeth i bobl. Mae'n sôn am bobloedd a brenhinoedd mewn hyn, a mae nhw sydd yn dod â meibion Seion a plant Seion yn ôl i Seion. Bydd brenhinoedd yn dadau maith i ti, a'i tywysogesau yn famau maith i ti. Rhof arwydd am llaw i'r cenhedloedd a chodaf y maner i'r bobloedd a dygant dyfeibion yn ei mynwes. Hynny yw, yn ddiarwybod iddyn nhw eu hunain efallai. Efallai bod nhw yn gormesu pobl y Dduw. Ond, yng nghanol hynny i gyd, mae Duw yn sicrhau i bod nhw yn dod â phobl i fan o achubiaeth. Y gwrthwynebwyr ofnadw yma yn gweld pobl Dduw dan ormes yn dioddau, yn raslon, a hynny yn cael effaith arnyn nhw i'w argyhoeddi nhw fel bod hyd yn oed y gwrthwynebwyr yn troi i fod yn blant i Dduw yn cael ei argyhoeddi ac yn dod yn Gristnogion eraill mewn ffordd mwy ymwybodol. Nid mewn ffordd diarwybod, ond yn gorfod yn dod i fan lle maen nhw mewn ffordd ymwybodol yn cydnabod sofraniaeth Duw. Ymgrymant i ti, meddai pennod 45 a 14, a chyffesu yn sicr y mae Duw yn eich plith, ac nid oes neb ond ef yn Dduw. Ac ni wedi gweld, hyd yn oed o fewn cloriau yr ysglythyr, esiamplu o hyn, wnaethon ni sôn amdano gyda'r diwethaf, Nebuchadnezzar, Darius, Cyrus, Artaxerxes, Xerxes, Esther, yr holl bobl yma, mewn ffordd ymwybodol yn dod i sylweddoli mae Duw yw Duw, ac yn ymgrymu iddo ef. Yn hanes yr eglwys ar hyd y canrifoedd, yn y canrifoedd cynnar, Cystennin, Theodosias, esiamplu o ymerawdwyr, oedd naill ai yn credu neu yn gefnogol i waith yr Efengil ac i Gristnogion. A allan ni weid, chymod beth chi'n edrych ar hanes yr eglwys, mae'n esiamplau lu o hynny. Felly, beth sy'n mwyaf trawiadol yw wneud yn gymaint efallai dylanwad ac effaith Duw ar unigolion sydd yn frenhinoedd ac yn arweinwyr, mae hynny yn rhyfeddol. Ond fel mae Duw, fel canlyniad i ddiwygiadau, yn gallu trawsnewid hyd yn oed diwylliant a gwerthoedd cymdeithas neu gwledydd cyfan, fel i bod nhw yn gefnogol i'r Efengil. Dyw hwnna'n golygu bod pawb yn dod yn Gristnogion, ond bod yr ethos y cyfryw, fel bod hi'n haws i gyhoeddi'r Efengil, a bod yna werthoedd Gristnogol yn hydreiddio hyd yn oed cyfreithiau y wlad. Ni'n gallu gweld hynny
yn hanes y gwlad yn hunain, ydyn ni. Ac ni hefyd yn gweld yn y cyfnod yma effeithiau ofnadw pan mae hynny yn edwyno, pan mae'r dylanwad yna yn gwanhau. Dyna ffordd arall y mae yn ei sofraniaeth yn trefnu cwrs hanes a ragluniaeth o blaid a chybiaeth i bobl yn bob cyfnod. Gyna un peth arall i'w nodi, a mae hwn yn bwysig iawn, y mae yn cyflawni'r achubiaeth yma, dyma fel mae'n gweithredu, drwy dirymu hawl gyfiawn y gelynion. Mae hwn werth i nodi. Ni'n gweld hyn o'r nodau 24 i 26. Mae yna gwestiynau yn cael eu codi. A mae'r gwestiynau yn dod, Duw sydd yn cynnwys y gwestiynau yma, Eseia sydd yn cynnwys y gwestiynau yma, ond pwy sydd yn gofyn y gwestiynau? Wel, allan nhw ddod o leia o ddoi gyfeiriad. Allan nhw ddod i ddechrau o gyfeiriad pobl Dduw sydd mewn caethiwed. Mae nhw'n gofyn y cwestiwn, a ddygir ysbail oedd ar y cadarn, i ni fel ysbail, medde fe. I ni fel anifel bach sydd wedi cael ei ddal gan ryw anifail cryf, sglyfaethus. A ti'n gweithio yn bod ni yn mynd i gael yn dwyn o enau y cadarn, neu a ryddhau'r carcharor o lawr gormeswr, neu gwell cyfieithiad, Masoretic text yn dweud, a ddyrhau'r carcharor o lawr cyfiawn. Hynny yw, maen nhw'n dweud, i ni yma, a ni'n heiddi bod yma. I ni yma oherwydd ein pechod. I ni yma yn ein ceithlyd ac yn y cyflwr i ni ynddo fe, oherwydd yr hyn i ni wedi wneud. I ni wedi torri cyfraith Duw, ac yma cyfiawnder o blaid yr rheini sydd wedi ein caethiwo ni, oherwydd dyma'n heiddiant. A pwy all yn ryddhau ni o'r rhai grymus yma, a rhai sydd â hawl arno ni, achos i ni yn euog. Hynny yw, nid yn unig bobl Dduw yn cwestiynu yma fodd y gall y fath achubiaeth ddigwydd, ond hefyd y gormeswyr eu hunain yn dweud, wel, maen nhw'n brolio ni grym, ni yw'r rhai cadarn. Yma ffordd, meddwl nhw, pa fodd yn y byd y mae yr ysglyfaeth yma, mae'r ceithion yma, mynd i gael ei ryddhau oddi wrtho ni, oherwydd i ni mor rymus. A nid yn unig i ni'n rymus, meddwl nhw, ond mae hawl dyn ni arnyn nhw, oherwydd maen nhw yma yn gyfreithlon. Pam maen nhw yn y geithglyd? Oherwydd bod nhw wedi pechu yn erbyn Duw. Dyma y gosb gyfiawn y maen nhw wedi gorfod i dioddau, ac felly pam ddylen ni adael nhw'n rhydd? Mae hawl dyn ni arnyn nhw. Wel, mae'r ateb, wrth gwrs, i'r nerf, i'r gallu yma sydd yn ei cadw nhw'n gaeth. Ni di eisoes wedi edrych arno fe. Mae yna un mwy cryf, un cadarn Jacob, ac os ydy un cadarn Jacob yr un sydd yn mwy cryf ac yn mwy nerthol na'r rhai sydd yn cadw pobl Dduw yn gaeth yn dod ar y maes y frwydr fel petai, wel, dim ond un canlyniad sydd. Mae pobl Dduw yn mynd i gael ei ryddhau, oherwydd mae yna un cadarn, un mwy cadarn, hyd yn oed y cadarn yn dod i'r maes. Ond beth am fater y cyfiawn, y cyfiawnder, y rhai sydd yn dadlau cyfiawnder? Wel, i ni'n symud o faes y frwydr i faes y llys barn, a dyma beth mae Duw yn dweud. A ddygir ysbail oddi ar y cadarn, a ryddhau'r carcharor o law y cyfiawn. Fel hyn y dywed yr arglwydd, fe ddygir carcharor o law y cadarn, ac fe ryddhau'r ysbail o lawr gormeswr, hynny yw, bod nhw'n dadlau cyfiawnder, maen nhw'n dal yn gormesu y bobl. A dyma beth mae Duw yn dweud, mae fi fydd yn dadlau ath gyhyddwyr ac yn gwaredu dy blant.
Hynny yw, mae Duw yn dweud, fe fydda i'n ymddangos yn y llys a dy randi. Fydda i yn dadlau dy achos di, a fe fydda i yn dy gael di'n rydd. Chi'n gwybod, mae'r gaethiwed i ni sôn amdani, dim ond ran o'r gaethiwed yma sydd yn cael ei delio gyda gan Eseia, gaethiwed bobl yn Babylon a ryddhad ar achubiaeth oedd yna. Mae'r achubiaeth mae'n sôn amdani man hyn, wrth gwrs yn achubiaeth ysbrydol. Mae'r gelynion yma Eseia'n sôn amdano man hyn. Mae'n sôn am iachawdwriaeth, fyd eang, mae'n sôn am bobl yn cael eu casglu o ben draw y byd. Ac felly mae'r gaethiwed yma'n sôn amdani yn gaethiwed fwy, yn gaethiwed ysbrydol. Ac mae'r heini sy'n caethiwo eneidiau i bobl, mae pechaduriaid sydd yn gaeth, fel chi a fi o'n i bai am yr arglwydd Iesu Grist. A maen nhw'n gaeth i ormeswyr llawer mwy na brenin rhyw wlad fel Babylon. Ac ateb Duw i'r rheini yw croes Calfaria. Yw croes Calfaria. Ar groes Calfaria mae'r arglwydd Iesu Grist, cyff Jese, y gwreiddyn, banner yr arglwydd, mae ef yn mynd i'r afel a pechod i bobl. Ac wrth bod yn delio a'n pechod ni ar groes Calfaria, mae yn dirymu, yn dileu pob hawl sydd gan ein gelynion arno ni. Jyst i roi esiampl i chi. Hynny yw, mae'r gyfraith yn elyn i ni os oedden ni yn bechaduriaid. Ond, ac mae'r gyfraith yn dweud amdano chi ac amdano i, mae'r rhaid i fi eu cosbi nhw oherwydd maen nhw'n bechaduriaid. Maen nhw wedi syrthio yn fryn, dyn nhw ddim wedi llwyddo i gadw safonau'r gyfraith, ac felly oherwydd bod nhw ddim wedi cadw'r safonau hynny, mae'r rhaid iddyn nhw ddioddau'r gosb am bob un methiant a throsedd. A does dim cyfiawnder felly yn perthyn iddyn nhw. Dyn nhw ddim yn gallu dweud bod nhw'n cwrdd am safon i'r eitha fel bod fi yn gallu dweud popeth yn iawn, allwch chi fynd yn rhydd. Ond mae Duw yn edrych ar groes Calfaria ac ar ei fab yr arglwydd Iesu Grist, ac mae yn dweud wrth y gyfraith mae y gosb wedi ei gweinyddu yn llwyr am bechod fy nghwbl. Ac mae'r hawl, mae'r sawl sydd yn hongian ar y groes i'n cyfiawn yw mae ei fywyd ef, ei fywyd cyfiawn ef, sy'n reswm iddo fe fod yn hongian fyna, ond i bai am bechod i bobl, ac mae ei fywyd cyfiawn ef yn cyfri iddyn nhw. Ac felly mae'r gyfraith yn edrych arno chi ac arno i, ac mae'n gorfod dweud mae'r gosb wedi thalu, ac mae yna gyfiawnder sydd yn bodloni yn holl safon ni yn eiddo i chi. Fe gewch chi fynd. Meddylwch wedyn am farwolaeth. Mae marwolaeth yn dweud mae'r pechaduriaid hyn wedi bod yn gweithio'n galed i adeiladu haeddiant iddi hunain, i adeiladu cyflog iddi hunain. Hynny yw, maen nhw wedi bod yn gweithio'n galed iawn. Nid yn gwneud pethau da, ond yn gwneud pethau drwg. Mae pob peth maen nhw wedi gwneud, pob gweithred, hyd yn oed y weithred orau maen nhw wedi gyflawni. Mae mewn rhyw ffordd neu gilydd wedi cael ei steino gan bechod. Ac mae'r cyfan wedi pentyrru o un i'r llall, yn un adeilad mawr o haeddiant, o gyflog. A nawr mae rhaid iddyn nhw i dderbyn y cyflog. Mae dydd y talu yn dod. A beth yw y taliad? Cyflog pechod yw marwolaeth. Ac mae Duw yn dweud, drychwch ar Galfaria. A beth sydd yn digwydd ar Galfaria? Mae yn cymryd y cyflog. Mae yn cymryd y taliad.
Mae yn cymryd eich haeddiant chi a fi. Mwyn bod fi yn gallu dweud maddeuwyd. Ac yma marwolaeth yn goffo dweud, wel, sy'n hawl dy fi, lle beth yda gafel arnyn nhw. O'n nhw yn law i oherwydd bod nhw'n bechaduriad, ond dyma'r cyflog nawr maen nhw'n heiddi, mae rhywun arall wedi dderbyn e. Ac felly does dim byd a fi rhoi iddyn nhw. A mae Satan, na'n rhyfedd yw Satan, mae Satan, chi'n gwybod, yn barod i bledio cyfiawnder, os ydw yn ddigonol i gadw'ch eich eneidiau chi a fi yn ei feddiant i golledigaeth. Ond mae Satan yn goffo dweud, does dim pechod yna, ac felly does dim hawl da fi arnyn nhw mwyach. Mae'n ddiddorol iawn bod yr arglwydd Iesu Grist pan nath e ddefnyddio'r geiriau yna yn Iwan 12 yn dweud hyn. Chi'n gofio am minnau os caf yn archafu, jyst cyn bod e'n gweud y geiriau yna. Chi'n bod beth wedodd e? Dyma awr barnu'r byd hwn. Yn awr, y mae tywysog y byd hwn i gael ei fwrw allan. A minnau, os caf yn archafu oddi ar y ddeiar, a dyna bawb dynion at a fi fy hun. Wrth bod e'n marw ar y groes, y mae e yn dileu ac yn dirymu pob hawl sydd gan ein holl elynion arno ni ac yn ryddhau ni o'i gafel. Morgan Rhys fel hyn. Mae'r conquest ar galfaria fryn. Amdani canodd myrdd cyn hyn. Fe feiddwyd i ffern faith i gyd. Fe brynwyd gwael golledig ddyn. Fe wnaed y ddwy blaid, yn yw Duw yn unau ddig, yn un. A gwaed iachawdwr mawr y byd. Wel, beth yw'r dull, sut mae e yn gwaredu ei bobl o afel i elynion? Wel, mae'n codi'r faner ac mae bobl yn casglu wrthwedd. Mae'n trefnu ragluniaeth a hanes. Mae e fel ni wedi gweld yn ryddhau ac yn dirymu pob hawl sydd gan ei elynion ar ei bobl. Ond chi'n gwybod, fel mae Eseia'n dweud wrthon ni, i'r rheini sydd yn gwrthod. I'r rheini sydd yn gwrthod i hawle ac yn gwrthod gadael i bobl i fynd, y mae yna farn. Mae e hefyd, mae yna farn. Adnod 26. Gwna fydd wrthrymwyr fwytau cnawd eu hunain, a meddwa ffwyau gwaed eu hunain fel a gwyn. Y darlun sydd yma yw gwarchau, ac bod yna warchau, mae'r bobl sydd mae'r bobl sydd ar warchau yn i'w gelynion Duw yn gwrthod ildio. Ac fel canlyniad, y mae nhw, fel oedd yn digwydd weithiau mewn sefyllfa warchau fel hyn, yn troi at ganibaliaeth. Hynny yw, maen nhw yn dinistrio i hunain. Ac felly mae'n elfen o farn yn hyn i'r rheini nad yw nhw'n ildio i Dduw. Ond mae un gair da fi cyn gorffen, a mae'n gair bach pwysig, byr iawn, ond mae'n bwysig. Sicrwydd y gonquest. Sicrwydd y gonquest. Ni wedi gweld bod ni yn bobl i arglwydd y gonquest. Ni wedi gweld dull y gonquest. Ond nawr ni am jyst sylwi'n fyr ar sicrwydd y gonquest. Nawr chi'n bod, ni wedi bod yn edrych ar pennod 49 gyda'n gilydd, a drwyddi draw ni wedi bod yn gweud, wel, pam mae Duw, gofyn y cwestiwn, wel, pam mae Duw yn sicrhau ei bobl o'i gariad a'i ymrwymiad o hyd ac o hyd? Wel, y rheswm wrth gwrs yw, mwyn enni'n ffydd yn ddyn nhw. Mwyn iddyn nhw i ymddiried yn ddo fe. Addewidion mae'n rhoi, ond a dyw'r addewidion hynny ddim wedi cael ei gwireddu eto, ond y mae am iddyn nhw i ymddiried yn ddo fe fel y Duw sydd yn mynd i gyflawni i addewidion ac felly y gallan nhw ymddiried yn ddo fe nawr. A does na ddim unman yn y bennod lle mae y pwyslais yna'n dod yn darllen mwy cryf na'r adnodau hyn i ni'n ystyried gyda'n gilydd bore yma. Dwywaith mae
Duw yn dweud drwy Eseia, fe gei di wybod. Mae yna ddydd yn dod pryd fydd di'n gwybod. Hynny yw, y reswm bydden nhw'n gwybod yw achos bydden nhw'n gweld y peth yn cael ei wireddu. Adnod 23. Bydd brenhinoedd yn dadau maith i ti, a tywysogesau yn famau maith i ti, plygant i'r llawr wrth flaen a llyfu llwch dy draed. Yna, medda fe, cei wybod, pan bydd hynny'n digwydd, cei wybod mae myfi yw'r arglwydd. Ac yna, nid yn unig ti fydd yn gwybod, medda fe nes ymlaen yn 26, pan fydd y gorthrymwyr yma i gyd yn cael i darostwng, yna caiff pawb wybod. Nag ei jyst y chi bydd yn gwybod, ond fe fydd pawb yn gwybod, mae myfi yr arglwydd, a dyma restr fawr o'r hyn sydd yn wir amdano fe, yr arglwydd yw dy waredydd, ac mae un cadarn Jacob yw dy chybydd. Hynny yw, mae yna ddydd yn dod, medda fe, yn sicr i ti pryd bydd di'n gwybod bod hyn yn wir, a bydd pawb yn gwybod bod hyn yn wir, oherwydd mae yna ddiwydion ni yn mynd i gael i cyflawni. Pam mae e'n dweud hyn? Wel, mwyn i bobl ddiw i ymddiried ynddo fe nawr, i gredu ynddo fe nawr, i bwyso arno fe nawr. A dyma i addewid i chi a fi, adnod 23, na siomer neb sydd yn disgwyl wrthyf. Sym neb sydd yn disgwyl oddi wrth ddew. Dych chi disgwyl oddi wrtho fe? Fyla i ni'n byw yn bywydau, ni'n disgwyl oddi wrth yr arglwydd o ddydd i ddydd, ymddiried ynddo. Does dim neb sydd yn disgwyl oddi wrtho fe yn y pen draw yn mynd i gael i siomi. Na siomi'r neb sy'n disgwyl wrthyf. Ac felly mae Duw yn sicrhau ni nawr o'i gariad, drwy yn sicrhau ni bod yn iachawdwriaeth ni yn sicr yn ei lawedd. Mae wedi codi'r faner. Fe sydd wedi codi'r faner, arglwydd y gonquest. Ac ni wedi profi'r gonquest yna i ryw fesur yn barod. Mae'n pechodau ni wedi delio gyda nhw ar groes Calfaria. Ac mae yna ddydd yn dod, pryd y cawn ni wybod, a pryd y caiff pawb wybod, fod y gonquest yna yn gyflawn yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly mae Duw yn galw arno chi a fi yn nawr, i gredu ynddo fe, i ymddiried ynddo fe, ac i bwyso arno fe, fel yr un sydd yn ein caru ni, a chariad cryf fel angau. Wel, diolch i Dduw am ei air i ni.